1992 шықәса рзы атәылахьчара аминистр анапҵаха ашьҭахьтәи аҟәшақәа руакы азкын аԥшыхәреи аконтрԥшыхәреи. 1993 шықәса ииуни 8 рзы атәылахьчара аминистрра аԥшыхәреи аконтрԥшыхәреи рыҟәша аԥшыхәра иаусбарҭан иҟарҵеит. Раԥхьа уи еиҳабыс дыҟан аибашьраан фырхаҵарыла иҭахаз Едуард Ажьиба, анаҩс аусбарҭа анапхгара аиҭон Гари Купалба. Аусбарҭа афицерцәа руалԥшьақәа нарыгӡон Гәымсҭатәи афронт аҿы, Тҟәарчал мрагыларатәи афронт аҟны. Аибашьра ианалгагьы ҳҭагылазаашьа зеиԥшраз жәдыруан. Ҳус есымша, арҭ аԥшыхәцәа ргәыԥ есымша аҭыԥ ааннакылоит аԥсҭазаараҿы. Избанзар, абри 2008 шықәса рҿынӡа есымша ҳарҭ аибашьра иахьа иалагоит, уаҵәы иалагоит ҳәа ҳаԥшын. Убри аҿынтә аԥшыхәцәа ргәыԥ есымша аӡәы нахьхьи даҳшьҭуан, гәыԥк аахьхьи иаҳшьҭуан абас. Иара уажәгьы, иахьагьы аԥшыхәра аҟәыҵшьа ҳамаӡам. Ар Аԥсны ианыҟала, аԥшыхә гәыԥцәагьы рымоу, убарҭ иахьагьы, уаҵәгьы, уахагьы есымша аус руазароуп. Усҟантәи аамҭазы аԥшыхәцәа рнапы ианыз маҷмызт, дара еилыркаар акәын аӷа имчқәа зеиԥшроу. Убри анаҩсгьы дҵас ирыман ачарҳәаҩцәеи ацәгьаҳәаҩцәеи раанкылара, дара иааргоз аинформациа хадаратәла иахьнаргоз арбџьармчқәа рыштаб ахь акәын. Анаҩс уи алкаақәа азыҟарҵон акомандаҟаҵаҩцәа. Уи ашьҭахь акәын ажәылара иандәықәлоз. Аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа зегьы абри аӷа игәы иҭаз, итехника ахьыҟаз, иабџьармчқәа ахьыҟаз, ажәылаҩ игәы иҭаз, убыс зегьы еилкааны, ажәылара далагаанӡа ҳаҳҭқәа ирдыруа, убыс еиҿамҳауа убыс иҟаҳҵон, нас ҳашьҭахь акәын дара ажәыларагьы ианцоз, убыс еиҿкааны иҳаман, нас ихсаалақәа ҳаман, иҳамаз аибашьраан ҳхы иаҳархәон, ус атехникагьы ҳамаз, зегь ҳамаз, зегьы аӷа игәы иҭаз, ихы иҭаз иҳазымдыруа акгьы ыҟаӡамызт. Аибашьра иаҭахақәаз рацәоуп аҷкәынцәа, ҳкомандир усҟан, аҳаракыра Цәыргәырак захьӡу убысҟан уа дҭахеит. Аԥшыхәратә усбарҭа еиҿкаауижьҭеи сынтәа 25 шықәса ҵит. Уи амш аҳаҭыр азы аветеранцәа атәылахьчара аминистр ахьӡала иранашьан атәылахьчара аминистр 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иҭыжьыз амедальқәа. Иахьагьы аԥшыхәыҩцәа рмаҵзуратә уалԥшьа нарыгӡоит атәыла ашәарҭадара ахьчара аус аҟны. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.